Syalom, horas. Di hita sude huria HKBP, dison au Embron Tampubolon, i ma naeng manjahahon, membacakan Almanak HKBP ganup ari atau harian di bagasan sadari on. I ma di ari Sabtu, tanggal 15 Maret 2025. Adong ma naeng sijahaonta, ayat sijahaon dohot lagu na siendehonta. Saonari hita tu ayat na sijahaon, tu ayat bacaan, i ma na sian Lukas 15 ayat 7. Songon on ma pandokna, tajahahon ma. Hudok ma tu hamu, suman tusi do gumodang las ni roha di banua ginjang mida sipardosa sahalak na olo pauba rohana, asa mida 99 partigor na so pola paubahon rohanasida. Terjemahan bahasa Indonesia, Lukas 15 ayat 7. Aku berkata kepadamu, demikian juga akan ada sukacita di sorga karena satu orang berdosa yang bertobat, lebih daripada sukacita karena 99 orang yang tidak memerlukan pertobatan. I ma sahatna ayat na sijahaonta di bagasan sadari on. Saonari hita lanjut ma tu lagu na siendehonta, i ma na sian Buku Ende nomor 678 ayat 1, 678 ayat 1. Pauba roham tu Jahowa. Taendehon ma. Pauba roham tu Jahowa, pauba roham tu Debata. Pauba roham tu Jahowa, pauba roham tu Debata. I ma sahatna lagu naeng siendehonta di bagasan sadari on. Nga tabegehon nangkin ayat na sijahaon dohot lagu siendehonta di bagasan sadari on, i ma di Almanak HKBP ganup ari atau harian di taon 2025 di bagasan ari Sabtu, tanggal 15 Maret 2025. Tetap dukung dan support channel YouTube dan juga media sosial saya, Facebook dan TikTok. Beri interaksinya, beri dukungannya kepada saya. Saya ini Embron Tampubolon, lumpuh tidak bisa berjalan sudah 11 tahun bersama adik saya. Dan kami adalah tulang punggung keluarga. Mohon kepada pemimpin gereja agar bisa memperhatikan kami, memberikan akses untuk kegiatan kami, dan juga untuk saudaraku mohon topangan doa dan juga topangan untuk kebutuhan kami sehari-hari. Kiranya Tuhan selalu memberkati kita semuanya. Tuhan Yesus memberkati. Syalom.